Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lahum nabiyuhum lan dawuh maring Bani Israil sapa nabiyuhum nabine Bani Israil. Lama tolabu semangsane goleki sapa Bani Israil milu saking nabi ayatan ing ayat alam mulki ing atase kerajaane Tolib. Cara gampangane oke, kita menerima Tolut tapi buktine nopo nak Tolut itu layak dadi raja. Inna ayat mulkihi saat temene ayat dadi rajane Tolut iku ayat diakum yen to teko ing sira kabeh apa tabut apa peti ai sunduku tekse sunduk kana ingkang ana ing dalem tabut ko suwarul anbiya pira-pira surah pira-pira nabi anzala Allah kang nurunno ing tabut sapa Allah taala ala Adam ing ala Adam. Wastamarolan dadi terus apa ikhlas tabut ilaihim maring Bani Israil. Fa ghalabathum al amalika alaihi wa khuduhu. Mongko ngalano ing Bani Israil apa al amalika apa kelompok amalika alaihi ing atase tabut. Wa khudulan padha ngalap sapa amalika ing tabut wa kana yastaftihuna bi lan ana sapa amalika gawe istiftah gawe donga menang bi kan tabut ala aduhi wa iqaddimuna fil kitab fihi kang ing dalam tabut sakinah tunte ketenangan tumaknina tunte ketenangan iku bikum rabbikum wa baqiyatun lan bekas manane bekas itu asar masa yang perkara karo kang tinggal sapa alu Musa sapa keluargane Musa wa alu Harun lan keluargane Harun. Taroka gutikse ilmu suwari kado. Taroka gutikse tinggal sapa Musa lan Harun hu ing ma. Huma utawi taroka hu terus bahaya humarian nggih. Terkadang subhanallah baqiyatun ma taraka alu Musa wa alu Haruna terus taroka aku huma ya nama taroka lagu mana huma iya masa orang gini bareng orang betul tirka huma ya nama boleh ning sarai ning gini sawi nama nama terus gimana? Taroka tirka guma sini wa baqiyatun mimma taroka alu Musa wa alu fihi kanggung dalam tabut sakinatun te ketenangan merobikum wa baqiyatun lan bekas mimma taroka sanging barang kang tinggal sapa alu Musa wa alu Haruna taro tirka guma tegese tirkae peninggalane Musa lan Harun. Waya titik kaguma iku nak ala Musa iku sepatu lorone Musa. Kulo ora percaya jimat. Kulo tak cerita dadi iku Kak Ahmad Den kulo bolak-balik ngomong wong kudu ro sejarah. Dadi ndelalah Kang Rumanto yen pangeran niku seni. Dadi kabeh ning dunya ora ana gunane, artine ora ana asare, ora ana labete kecuali biiznillah, kecuali kelan kersane Allah. Jadi diake cek keris kiswah kabeh. Tapi dadi sunah Allah itu gawe jimat. Jadi yen Bani Israil itu nak perang supaya menangan nggo tabut. Nah, tabut itu isine itu gambare para nabi. Nah, tabut itu peninggalannya Nabi Musa. Peninggalan Nabi Musa sing tinggal perang. Yastaftihuna bi ala aduhim. Peninggalan sing wakan yastaftihuna bi ala aduhim. Sing dike jimat nalikane menghadapi lawan termasuk nama Nakla Musa nggih. Dua trompai Nabi Musa. Wa asahu tekene serbane Nabi Harun. Terus wa kofisun lan sak peti sak nama
sak cangkingan cara Rembang mana sak cangkingan sing tinggal ada jajan lho. Apa cara mriki? Sing dike wong wedok nak blonjo lho. Bos, metas. Minal mani saking madu mani alladzi kana yanzilu alaihi waradun dan pecahan minal Allah saking Allah. Tahmilu ingkang gawa ing tabut sapa malaikat malaikat. Jadi intinya ngeten karo mantowi kang Ahmad dunia. Jadi tradisi nganggo jimat peninggalan. Jadi Nabi Musa itu peninggalan sandal. Ada sampai nak maca teng haikal itu. Sama nak maca wifi ke Imam Ghazali. Imam Ghazali agak ada kitab wifi. Imam Suyuti juga ada Stibur Rahmat, terus kados Al-Faqih Imam Ghazali itu misalnya ngeke itu kan gambarnya sandalnya Rasulullah. Mungkin iswa kada serbani Nabi Sinten Harun. Jadi mulai riyen memang ada tradisi jimat Bang global ini, tapi itu mari sirik nak senjenan sing lakoni terutama. Jadi ngeten nggih, dadi serempet. Kula menangi panjenengane Mbah Hamid Asem, Mbah Hamid saniki. Kula menangi wonten kiai berburu serbane Sayyidina Umar. Jadi serbane Sayyidina Umar itu sangka Rasulullah. Rasulullah marisi ke mbah-mbahe ke Nabi Musa, Nabi Harun, iki Amamatu Harun. Kalau alit itu menangi, ini ku zaman kalau alit itu diregani pun 1,5 juta kan Romanto, terus saya juga berang 100 juta. Terus, jadi itu memang disebut dalam Quran, ya, tapi tidak dalam arti saya percaya, kalau orang percaya, tapi yang jelas kalau cerita dalam sejarah, memang Allah selalu nggak bentuk fisik untuk mengimplementasikan, untuk menjadi syiarnya. Ada kiblat wonten Ka'bah, paham Romanto? Kaum Bani Israel nak perang supaya menangan itu kudu nggawa trompae Nabi Musa wa ya ala Musa wa asohu ya wa amamatu Harun. Zaman Mbah Abdul Abbas Buntet niku terakhir anak putune Mbah Abdul Abbas Buntet nggih jek nggawa tongkat sing tinggalane Mbah Abbas zaman nglawan Londo. Zaman Murdani nggih ditawar nganti larang mergo terkenale tongkat iku iso nyeblokno pesawat. Itu mulai riyen banyak mitos-mitos ngoten wonten. Nah, ketika Tolut ditunjuk sebagai pemimpin perang, niku Bani Israel nuntut, oke, Tolut kita terima sebagai raja, sebagai panglima perang, tapi dengan catatan Tolut membuktikan bahwa dia adalah orang yang membawa taroka al Musa wa alu Harun. Jadi bukti nompo nak gue keris, itu gue nak la Musa, gue amamatu Harun. Kalau menangin, dari riyen suka makmun lete mereka anak kerap bapak kalau aku dua ini serban ya, tapi sing kuning, jadi hebat sing gadani Mbah Hamid mereka hijau, jadi sing hijau gue upar gue seradem. Terus perburuan golongan Kolombi untuk semua jadi jare wae sinten Sunan Kalijogo ini kan saya kumpada ya regane. Kalau dia agak, tapi kalau orang percaya dalam malah sing duwe kula, tapi kalau orang percaya artinya orang ada iman. Artinya kalau cerita tarik dunia kan roh. Jadi tradisi-tradisi akik, keris, boy hal-hal yang sifatnya peninggalan itu memang ada. Ini inna ayata mulki ayatiyakumud dabut fihi sakinatum rabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Ayatirka rumah wa yana ala Musa wa asohu wa amamatu Harun waraduduna. Artinya ono memang sejarah begitu itu ada. Tapi udah imani ono. Tahmiluhu engkang gawa ing mas sapa malaikat malaikat. Inna fi dzalika ayatan lakum in kuntum mu'minin. Iku dadi ayat in kuntum mu'minin. Fahamalatu mongko gawa ing iki lama taroka alu Musa sapa malaikat malaikat bena sama ibal ardi. Wa hum yang zuruna ilaihi. Malah nak kiai-kiai kuno sing percaya keris, sing percaya jimat. Wah, nek maca ayat iki semangat. Tekan sing digawe angon Nabi Musa nggo mbetaki wedhus. Paham kula. Tekan sing dienggo Nabi Musa metaki wedhus dienggo angon. Musa niki temuli. Tekane Nabi Musa zaman dienggo angon wedhus. Lho iku anggere kabeh kiai ngeklaim. Iku sing asli zaman Nabi Musa. Malah kok prank wong teng Israel ora ono prank lha iku masalah itu. Aku lho tetep rasional.
Karena orang kaya prank mirip kayu jati, misalnya orang kayu jati, jadi kayu zaitun. Zaitun itu tak tahu kanca-kancaku ya rawat sing kuat, orang pantas keteken. Yang dia pengen kali, sudah rumput nanti. Mulai rian wonten di Karumanto, jadi itu sejarah, jadi rian mulai rian, jadi Mulku Sulaiman itu terkenal di tengah ke. Sulaiman itu terkenal itu dua ali-ali. Sing dia dengan ali-ali itu sonak lono alam jin dan kewan. Jadi ini dia bucu paling dipercaya. Jadi dia ini nanti biasa itu dicoba, tak ceritani itu. Kalau cerita tareh loh, tapi aku imani. Aku yang percaya aku ya imani, tapi nak dari skillnya tak ceritani memang pernah ada sejarah begitu. Jadi Mulku Sulaiman itu fi khotamihi, ya Mulku Sulaiman apa? Khotamihi. Ya tradisinya kayak cap pondok sing cek kuno-kuno Hermanto. Nanti akeh jihaduk nanti wis ra di dapat. Lho kamen nak kula gaguyan deh. Cerita ilmiah lho, tapi cerita nak kula bara iman. Bareng ngono Nabi Sulaiman itu wil wahyu sing paling dipercaya. Jebule wile Nabi Sulaiman paling dipercaya sarori setengah selir. Dikekno tenggene jin. Akhirnya jin itu raine mirip Nabi Sulaiman, itu wibawane kok Nabi Sulaiman. Terus bareng orang ngantor, bareng Ahmadin wis kesulap ganteng gagal Nabi Sulaiman ngantor. Ya jin tunduk mana-mana tunduk bareng sih. Nah, sing Nabi Sulaiman bareng wis gak diali-ali terus dadi gembel. Ya Nabi Sulaiman dadi sing saiki Mbah Sulaiman dadi napa? Gembel tenan lu nak percaya. Sampai dalan ngedan. Cerita loh, tenan orang cerita kadang kira bener. Tapi kalau gak ada kitab artinya orang neng kitab, tapi nak wong saalime kulo, saalime tiang-tiang sing alim, itu orang mesti percaya kan maksudnya. Nah contoh neng kitab. Jadi neng Diti cerita, anak Sulaiman, aku Sulaiman, wong edian cerita kata-kata. Ya Sulaiman terkenal rojo, kondang. Kok neng dalan-dalan, muni aku Sulaiman, raja asli. Wong darah wong edan. Dan bareng Nabi Sulaiman sudah tidak bisa memaksakan publik percaya bahwa dia yang Sulaiman terus diwenang pengiran. Ya Allah, masalahnya apa itu? Sekarang Allah diceritani, ya Rasman. Allah cerita, ini. Masalahnya ini man, gue pas ali-alimu buat titip no film, buat titip no selera, terus disilah no jin, terus akhirnya ini, oh ngonten. Ini gue tenggine surat disunten. Sing ngapal Quran ini. Ini lho sing walakat fatan Sulaiman wal qaina ala kursi jazatan summa anak nih. Surat itu golek mawon golek kesane ngerti. Karena ben tau ndukun barang itu cerita surat diselikur. Napa sing surat Walaupun fatanna Sulaiman wa alqaina ala kursihi jazatan summa anak. Nomor 7 qala rabbi firli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Kalau boleh iman, kalau sempat nanti. Qala rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Niki nomor renggen kula niku nomor Nanggen kula Armando nomor 300 376 golongan ini kumpul 300 ya ini kalau 376 ya 376 Menurut ya, tolong atas 76 dulu, tenggin ayat nih gitu. Walakot fatan Sulaiman namun kemana? Pol ngisor gitu. Ini suratnya dari surat sud. Gen kulo nomor berapa mas? Tolong atas 75 pas ayat ini. Tolong atas 75 kamu.
Lemu ketemu tuh. Sini singgir isor. Walakot fatan Sulaiman. Nih kalau bawa sih. Temen nguji kita Sulaiman anak Sulaiman. Sulaiman itu tahu tak uji. Ibtalain aku tak uji bisa bagi mulkihi. Wadhalika ditazawuji bimro'atin. Sulaiman itu tahu rabi wong wedok hawa wil lah kemana. Duwe gondek. Wakana tak butuh sona. Nabi Sulaiman tak ngis kok kiai ya. Kiai rabi santri kan gak modis, rabi model modis. Padahal ibadahnya gak bener. Wakana tak butuh sona. Fidarihi minuwir ilmi. Jebule bojone iku ijek musyrik, tapi Sulaiman gak ngerti. Iki wakana ana apa mulku kerajaane Sulaiman fi khotamihi. Ing dalem alianine Sulaiman, nggih. Mun ngertos nggih? Fana za'ahu. Wis kok model santri lho hormat. Mongko nyoplok sapa Sulaiman ing khotam ing dairatil khola nalikane ape mlebu WC. Wa wadu lan nyalana Sulaiman ing khotam indam ru'atihi al-musammat bil amina ala adatihi. Fajaha jinniyun fi surati Sulaiman fa akhadahu minha. Bareng ngono bareng dititipno ambek cawe itu malah terus digojin. Ya terus jine ngantor sekarang Nabi sinten? Sulaiman. Sekondang. Lah sing Nabi Sulaiman niki lho wae. Wa dalikal jinnu. Moga walhasil niku terusane cerita fa kharaja Sulaiman fi ghairi haatihi. Terus Nabi Sulaiman metu ke WC wis gak gaya. Niku lho terusane cerita fa kharaja Sulaiman fi ghairi haatihi. Sulaiman metu ora gaya. Teng wali Hermanto. Mun ketemu ya. Faro'aha ala kursihi. Wa qala linnas ana Sulaiman fa angkaru. Jadi kiai tahu jatuh barang. Wah, jadi tak cerita bener. Wah, ini ngaji ngalim tenan mengaji kula lan ilingan. Kula niku iku jalalan wis tengah apal. Yen apal kula. Dene golek iya gampang. Tapi kula kadang ora percaya cerita ngono ora percaya. Markai. Mari seneng amat. Ali-ali titip bener. Seneng cerita. Nah, aku seneng hukum, jadi karuan rumah tangga tenang, aku cerita orang bener. Rumahnya bener, hanya cerita. Jadi sampai nak mualim tenan, ngaji ilmu tafsir macam-macam polemik tentang cerita Israelia. Memang cerita itu sebagian ada, tapi kan tiang kan gak ada sisi macam-macam. Jadi misalnya kata sekolah kitab, atas nama kitab mungkin kalau nak fatwa itu bener, tapi anak umat bener. Tapi atas nama Basyariah kalau duwe nafsu, duwe klenek, duwe afiliasi politik, duwe kedunya. Itu yang dimaksud Rasulullah. Sawise aku ora ana pemimpin, sing ana iku kebenarane Quran wa hadis. Lan Rasulullah ora ngendikan aku ninggal perkara telu, Quran, hadis, ulama mboten. Ulama gak disebut. Mana nak wong alim tenan kados ulama-ulama sing bener. Termasuk kula termasuk ulama bener sing diulangno iku ilmu. Buatan kultus ya Romanto, mereka sing api abadi ku. Ini waktu contohnya kayak ketika kiai zina kok jatuh itu bagus, berarti orang masih percaya teks bahwa teks Quran memang melarang zina. Kali zina ya ben jatuh tenang. Waduh keyakinannya wong Islam itu wong ngaramno riba, sekali lagi riba jatuh tenang. Lah ulama itu juga punya sisi ngoten. Jadi termasuk kelemahan Imam Nawawi Banten, Imam Suyuti itu kadang mau pakai cerita Israiliyah. Israiliyah itu yang Romanto, cerita yang nggak mesti benarnya itu. Tapi meskipun nggak mesti bohong. Jadi Israiliyah itu cerita sih nggak mesti benar, tapi nggak mesti bohong. Jadi gampang lah. Macam kalau negara cerita seputar Bajunet, nopo wali-wali Sinten zaman Mbah Sinten. Cerita itu kan dua. Cerita itu karena objektif. Nomor dua kadang ya digede-gede no penggemar. Sekolah pelor, mari sebaca rata das. Jebule tinggal bisnis. Barang kiai do nguntal pelor sing suka dukune. Nah, itu kan terus repot gitu. Orang percaya nyatane kadang baru tak pelor ora tegas tenan, ya keliru. Sama ora percaya teman-teman ya keliru. Tapi percaya teman-teman sing nguntal pelor, buat muati wae. Terus itu cerita tadi barang sing sifat hikayat. Bisnis kedua mari suka, kadang dia mari suka, tapi lebih jajar mari bangkrut ya akeh. Mari suka ya tadi. Artinya nak cerita. Cerita mau tenan, itu buat tiru persis orang mesti ya. Sama saya kita kayak itu kan Nabi Musa, apa terus kondang Nabi Musa? Kan dia jarang mesti. Sama dua ali, buat rumah nganti nak neng WC buat coba plok. Us buat rewangi ngono jebule orang kasih hati bawa. Us bawa mati nak neng WC buat coba.
Iya nak alih-alih Nabi Sulaiman mungkin tenan. Iki urusannya alih-alih iku ora dipikir paham. Kulo nanti debat iki kiai. Lu ini tenan cerita ini Nabi Sulaiman zaman Nabi Sulaiman dia hati-hati ngene-ngene lho. Iki masalah alih-alih Nabi Sulaiman. Alih-alih jenengan kok keramat nang ngono ora mesti mati ngono. Niki bakas alih-alih Nabi Sulaiman apa alih-alih jenengan? Lha iku sing gak disadari santri. Lho iya saiki kadang kan kiai itu mensugesti. Nabi Sulaiman dhewe kondange mergo alih-alih. Oke, iku alih-alih Nabi Sulaiman urusane alih-alih keng jenengan niku tak tirakati ban ning wis mboten kula betul tetep mawon mboten ketok kasih hati. Paham? Jadi masalah kita ini beda sekali. Mboten saged kamadene iku kula mboten percaya cerita-cerita. Artinya mboten percaya umpama bener itu ndak mesti kena ditiru gitu. Ya karena masalahnya berbeda. Contoh paling gampang menyangkut keramat Kang Romanto. Kula misalnya keramat. Jadi suatu saat pernah keramat kula cara Allah nggih. Kadang cara kula mergo lagi dituruti dadi cacile. Dadi cara ilmu tasawuf nggih. Kabeh wali mesti pernah keramat ke wali cek sebab krana ngalime mbok krana marate. Wali itu kemungkinannya kan 3 nih zaman akhir. Orang alim atau marat sing sabar atau hakim yang adil. Jadi untuk dicintai Allah di zaman akhir paling mungkin ya lewat jalur-jalur gitu ya. Kita miskin sabar atau alim atau apa gitu. Itu kadang hormat. Kalau nanti mau teng hikam, Allah menunjukkan keanehan yang sampeyan mujizat. Cara Nabi mujizat, cara wali keramat. Itu kadang jebule Allah itu nganggep imane sampean itu lemah sehingga butuh hiburan. Misalnya kalau ngeten, aku wiridan tenanan. Alam ini kan wajar-wajar saja. Misalnya sampean mangan wareg. Sampai kumpul wong itu seneng, di duit seneng, wajar-wajar saja. Dan supaya kelihatan kekuatan non wajar, iku Allah selalu bikin jenenge khariqul adat. Mulane tarikh keramat itu amrun khariqun lil adat, barang sing nyulayani adat. Kula baleni ini. Sehingga Allah terus gawe amrun khariqun lil adat. Misale ana kiai iso mlaku ndure banyu misalnya. Tapi amrun khariqun lil adat ini tidak mesti maslahat bahkan kanggo wali sing duwe keramat itu gitu. Ya karena itu kadang Allah lagi nganggep itu cacile. Ya aku mau kok cerita zaman Hasan Sadari Syekh Abdul Qadir itu kalau diberi keramat malah nangis gitu karena imannya dia dibuktikan dengan hal-hal yang sifatnya menghibur kok cacile. Gua balik ini malah gitu. Jadi misalnya kayak ngeten nih, jenengan dungo tenanan sampai Allah disembadani ajaib. Ajaib ini kemungkinannya 2. Allah nuruti sampean dengan arti menghibur. Tapi Allah tetap gak berkehendak. Ini menjadi taruhan tauhid. Dongam di sembadani pangeran orang, Allah tetap la ilaha illallah. Paham global ini? Dengan atau tanpa dongane sampean mustajab, Allah tetap la ilaha illallah. Tetap Allahus somat. Kita sebagai seorang mukmin kan tetap bagus Armanto. Gusti cek donga kula jenengan sembadani cek mboten, tetap wa ilaihi turja'un, tetap toh akhirnya kita kembali ke Allah. Dengan atau tanpa saya kaya, bahak cek suul khotimah lah, ya tetap la ilaha illallah. Mulane kula mun sering matur teng jenengan, keresahan kita terhadap suul khotimah itu jangan sampai mempertaruhkan iman. Apa kowe nak suul khotimah terus hakikate saiki pangeran setan. Cek kowe suul khotimah, cek kowe tukang zina, cek pembunuh, tetap Allah sita. Allah tetap zat paling layak disembah. Allah tetap zat yang paling layak dipuji. Jangan sampai anda ini mempertaruhkan tauhid hanya karena kerisian pribadi. Ya jangan sampai misalnya, lo biasa, lo kan lucu Armanto, hanya karena kita di neraka. Masa gara-gara kita yang nggak penting ini di neraka terus berarti gak ada ilah kan tidak bisa ya. Kan betul sakit. Jadi kita tidak bisa mempertaruhkan tauhid dengan hal-hal yang terkait dengan kita. Saat ini ya teman-teman dungo nganti mati, dungo merati sembadani. Apa terus ku iso menstatuskan Allah berarti Allah aku gak welas, aku dungo merati sembadani itu? Tidak bisa. Hakikat yang ada pada kamu itu tidak bisa merubah keadaan Allah yang sebenarnya. Sama seperti 2 tidak berdua itu 4. Kamu akui apa tidak tetap 4. Mulai Quran itu sering dengan keangkuhannya ngendikan kul aminu bi Allah. Untuk minu cek ku iman raiman ora urusan. Nah artinya ngeten. Ketika hakikat tidak bisa rubah, jenenge keramat, mukjizat, istidrat itu hal yang semuanya ada. Wong kafir itu gak ada istidrat. Sampai nak delok cerita-cerita
orang-orang Kristen sing gada magic ini gue nggak kalah dengan kiai-kiai sing kera. Wong abangan sing dukun-dukun kejawen ra salat ora kalah ajaibe mek kita-kita sing salat. Karena apa? Memang bagi Allah amrun khariqul adat itu tidak ada kaitannya dengan tauhid. Aku bangga amrun khariqul adat, tapi tak ceritain dukun-dukun kok nek klinik sering bisa membuktikan amrun khariqul adat. Kalau ngaji ilmu dengan mantan memang mungkin cara wong awam gak cocok, tapi kula tahqiq dalam berpikir ini tahqiq. Fir'aun itu gak tahu lesu, padahal ngaku pangeran. Paham? Kuat ada tiang-tiang kafir sing duwe amrun khariqul adat. Foto kados niki wau, Nabi Sulaiman ternyata iso tope ngono iso diakali mbek jin. Iso diakali mbek wile. Karena apa? Allah ingin menunjukkan bahwa Sulaiman itu mau nabi. Artinya gak megang otoritas. Bagaimana cerita-cerita Israiliyat itu hanya sebagai bukti bahwa kita ini punya masalah-masalah informasi. Ini ya, masalah informasi. Misalnya kados Lontong dhisik diusir ngaku kacang hijau jadi tentara. Oke, mungkin ada wali tertentu yang punya mukjizat, punya keramat. Nampak kacang hijau jadi tentara. Pesawat disebul jeblok. Tapi ini jangan jadikan segala-galanya. Nenek moyang kita sing mati tenan ditembak londo ya akeh. Paham ya? Sing ngusire londo krana fisik kok serangan 1 Maret ya akeh tenan ya. Sing gak krana kacang hijau maksudnya. Jadi kita harus kritis, menghormati lah. Yang hukum adat ya kita hormati. Sing ngusir londo krana napa? Ini sama seperti kita hormat. Misalnya ada wali si A, mbah iku keramat. Tahu masak sak winggir, sak pondok mangan kabeh. Misalnya bayiku keramat itu kan paling saumurnya ping pindul. Kemangan bedino ya. Artinya apa? Kamu jangan hanya terima kasih sama kejadian itu. Karena kamu makan hariannya juga di rumah konco, di rumah bojo, dikai dulur. Sing syafaati sampean tenan kan hanya peristiwa satu kali itu dok. Sama. Rasulullah itu berpuluh-puluh tahun beliau hidup tuh ditolong sahabat Ansor, mulai dikai duit, dikai omah ke sahabat Ansor. Dan hanya sekali Rasulullah menunjukkan masa sidik di pangan wong akeh itu nenggone perang Sondak, perang Dzul Usra. Dan itu tidak merubah Quran untuk rubah. Artinya Allah tetap ngendikan kowe nak wong apik tenan hubul ansor minal iman, seneng wong ansor minal iman. Lho apa Rasulullah iku diitung sing ngekeki mangan Rasulullah sahabat ansor. Ora kok diitung ngene. Ora ya Rasulullah, mungkin zaman beras sak kilo di sebelah Nabi terus wong mangan kabeh. Nah kita Kang Rumanto, santri-santri terutama itu suka hal-hal yang enggak ada. Jadi soalnya Islam ning kene krana mbah si A. Soalnya kita iso mangan krana dongane si A sih. Itu tidak benar gitu. Karena ya memang itu mukjizat, kita hormati. Orang punya keramat kita hormati. Tapi ini tidak akan menjadi tonggak sejarah secara menyeluruh. Kalau sering Kang Rumanto ngomong ke kanca-kanca kula sing alim sing sombong-sombong. Oke, Anda alim. Tapi siapa yang berperan Islam di Kalimantan, di pedalaman Sulawesi, di pasar-pasar kan tidak kita. Kalau sering ketemu mulai profesor sampai dokter Islam sing melete-melete saya ingatan, oke Anda profesor. Tapi apa kepahlawanan Anda di desa-desa yang nggak kenal Anda? Ujung-ujungnya Islam ini biduan sing rumah ya Rumanto, Islam ini Kalimantan sing rumah ya si Asi. Jadi kalau betul kita alim itu tidak berperan sama. Syabdul Qadir oke Sultanul Aulia, tapi Islam di Jawa tetap lewat Wali Songo. Islam yang Aceh pertama lewat pedagang India. Artinya enggak karena Sultanul Aulia, semua proses Islam karena Sultanul Aulia itu. Wong ro kabeh. Islam Aceh digawa sapa pedagang India kok Gujarat. Dadi lewat sampean-sampean gak pati ngalim terus malah dadi dagang malah gawa Islam dibela teng Indonesia. Islam sama masuk Aceh lewat sinten? Pedagang, agak lewat wong alim. Artinya saat Anda menjadikan seseorang menjadi fokus sejarah itu terus berlebihan. Saya ini orang Indonesia untuk hidayah. Itu faktor Imam Syafi'i, Syabdul Qadir apa faktor sejarah. Kita tetap hormat sama Imam Syafi'i, hormat Syabdul Qadir, hormat. Tapi jangan jadikan semuanya itu pusat sejarah. Nah, itu sing dihentikannya Allah, fama ya'lam sekolah dzarratin khairan yara. Itu Allah ngitung ngamal sidiko. Man ya'mal kudu dihormati. Mulane jare Allah, wong ngamal sak miskola dzarrah jare Allah tetep tak ketokno hasilnya. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum apa sing dilakoni anak Adam. Sak bekas-bekasnya tak tulis.
Tapi karena kita ini angkuh, nulis itu yang besar kok. Abdul Qadir, Imam Ghazali, Imam Syafi'i. Misalnya ini Yogyakarta, Bali Maksum, misalnya ini Wonokromo, kita hormat, kita tidak drengki, saya tidak drengki, saya juga dihormati, disarang di. Tapi saya tidak pernah GR. Ya memang ada hal-hal yang kita pahlawannya, tapi ada banyak hal yang kita tidak pahlawannya, itu harus fair, paham ya? Memang ada hal-hal yang kita pahlawannya, ada banyak hal kita juga tidak siapa-siapa. Misalnya kok Mustafa ngurus langgar, paling banter rutin jamaah, dan bangunan ini kan tidak misalnya. Sama begitu terus hidup itu. Nah itu mulanya Allah ngetokno, Nabi Sulaiman itu tidak siapa-siapa. Itu mulanya itu sudah sunatullah. Itu Allah itu bolak-balik uang ben yakin nak pada akhirnya hanya Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha. Pada akhirnya kita hanya punya keputusan Allah saja. Faktor ya Allah tok. Wa anna ila rabbikal muntaha. Wa anna huwa adhaka wa abka. Pada akhirnya sing iso guyokno iso nangisno ya Allah tok iku. Mulane ngendikane Allah ning gone surat Najm itu. Amlam yunabba bima fi sufi Musa wa Ibrahim alladzi wafa. Allah taziru wa ziratu wisra ukhra wa alaysal insani illa ma sa'a. Manungsa iku ya sing manfaat yang dilakoni tok. Abdul Qadir pahlawan ya saat beliau cara berpikir kesuwen oleh salah kesuwen itu menganggap seseorang menjadi pusat sejarah, bahkan kadang diri kita itu sampean pede mawon Kang Ahmadun, Kang Tri, Kang Sinten mawon sampean nak ngamal pede sak cili-cili amali rumanto finazurillah tetap dipandang Allah, dan saat itu pula kita berdialog dengan Allah. Di misalnya Kang Mustafa nyumbang kula utawa marai cacile ngaji Quran, kita ini langsung di depan Allah gitu. Misalnya kalau pulang mulang itu di depan Allah. Fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Jadi semua amal ini penting karena kita langsung dengan Allah, dilihat Allah. Jadi justru kita nganggep wasilah itu paling resiko gitu. Misalnya ngamal apa wae kok butuh tawasul Abdul Qadir, tawasul ning Mbah Si Asi. Itu nanti berlebihan dari rumah hal yang mestinya kita iso Allah langsung, malah buat tawasulno. Di barakatihim wajahihim apa-apa terus. Amal apik itu perintah Allah, jadi orang ono amal apik gantung ridane siapa enggak sah. Kalau ridane jenengan tak ora urusan, sampean salat sunat tetap apik, sampean sedekah tetap apik. Jadi kita terlalu lama menjadi salah dia karena cerita-cerita yang Israiliyat itu gitu. Paham global ini tetap hormat kita sama Abdul Qadir, Imam Ghazali, tokoh-tokoh besar kita hormati. Tapi itu mau piye wae waline sampean tetep mung tuane sampean. Mulane dari Quran kan sampai bayangno imma yablughanna indakal kibaro ahaduhuma aw kila huma fala taqulahuma uffin. Wong tuamu sing rumat kowe sok ben yo tuwa. Imma yablughanna indakal kibaro ahaduhuma sok ben yo tuwa, sok ben nak tuwa yo sia-sia. Artinya apa? Yang didialekkan dengan Allah itu dekat. Anis kurli wali-wali deka, kowe iku syukur ning aku. Sing mubasara mbek kowe sapa wali-wali deka wong tuamu itu. Tapi bukan ajaran apa kita meloncat nih Abdul Qadir, meloncat nih Imam Ghazali, meloncat nih Imam Syafi'i. Sebenarnya tidak apa-apa, hormat beliau itu tidak apa-apa. Tapi aku wani sumpah, mau Abdul Qadir, ijek sugeng buat aku ibu, aku lo gak ada di 10.000, gak kan jenengan apa orang tua kulo, kira-kira jawab dia, bisa jujur ya? Juga orang tua macam jujur. Nah ini harus kita bayangkan biar tidak berlebihan kita ya. Bisa ini di 10.000, tak kono sih Imam Abdul Qadir. Kulo niku mensuwi betul nafkah bojo kulo. Padahal kewajiban kulo. Nek kulo tapi kulo pengen ngekek jenengan Sultanul Auliya. Kira-kira malah harus disuwadil cangkem mudun ya kada bojomu. Kok kenapa wajib? Gimana kira-kira? Oh, nanti cerita-cerita nanti coba lebih hati. Oh. Cerita-cerita pokoknya hebat-hebat itu jauh lebih hati. Ini kalau tolot itu hebat. Jadi aku gue sandalnya Nabi Musa tekan Harun. Tapi yang perlu buat tolot saya ngeten gitu. Ayat tiaku mutab itu terusannya ono fihi sakinatun min rabbikum. Jadi fihi sakinatun min rabbikum. Unsur sakinahnya ya faktor min rabbikum, faktor Allah gitu. Paham ya? Fihi sakinatun Mirabikum, jadi unsur Rabbu itu yang harus kuat. Ya sama seperti Kang Romanto saat sholat di Ka'bah itu rako unsur Ka'bah yang kuat, tetap jenis sholat Allahu Akbar, tidak Ka'bahnya yang besar gitu loh. Paham sebagian ada ake. Itu unsur misalnya mandilah, misalnya ono jimate, ya unsurnya Allah sing marinya ake iku mandi aja aki. Lho kula sering guyon ambek wong sing percaya ake.
Akeh Gus nak dinggo wong terus dibaca ora tedas. Aku iso percaya syaratnya sitok. Akeh tak palu pecah ta. Nggih pecah. Ngidungi awake dhewe iso ngidungi aku. Nah iya sebetulnya ya kita harus percaya unsur Allah itu yang nomor satu min rabbikum. Memang mungkin sesuatu punya mukjizat itu mungkin. Kayak besok iso ngetok tenan. Geni gak iso ngobong tenan gitu. Tapi tetap unsur Allah itu harus nomor satu gitu. Yaitu tadi Allah punya adat gaya geni panas, Allah punya adat gaya banyu nyegerno. Tapi gue hanya faktor Allah gitu. Orang kok faktor banyu itu sendiri. Paham gitu, itu kalau bulan-bulan ini menyangkut tamu, kita tahu kita santri itu rusak gara-gara itu. Dua ali-ali orang jelas ali-ali Sulaiman, ali-ali mandi, itu mesti rumat nanti nak mlebu WC juga tidak. Orang jelas, orang jelas mujarab sebut dari mana? Artinya memang orang jelas mujarab. Terus pas susul WC, kebelet dia sempat nyoba. Nah itu bilang lain. Sekali. Sempurna roh. Itu tidak segala. Tapi ada ceritanya. Ya di sini ya ono bakasan ono. Kami tak tuduh tak pilih. Di sini ono zaman Nabi Sulaiman, Nabi Harun. Ono. Maksudnya bakasan ono ono. Maksudnya tadi gue rasa sesat temen-temen tahu ono maksudnya. Tapi bingung saya sampean murid kula tak cerita. Nah aku orang. Sampean kula ora apa-apa. Cuma mulia kula percaya Allah sampean percaya akeh kodang kula. Cara iman kodang kula. Kodang-kodangan tapi bener dia lah. Kamilul malaika inna fi dzalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Yang jelas ana kamadene. Dadi kula gak murah ilmu tak dudore tak kire. Dadi Nabi Sulaiman dhisik iku ya ngoten niku. Dadi ana yen crita niku ana. Saiki malah dindi mulai setampil sampai apa. Warang kena dicetak muasal kapok. Wis diwelana pangeran bolak-balik kena dicetak muasal setampil ke apa. Jare setampil asli kok. Tutupe gawean atom latom periode piro ngono. Asli tulisannya Kompas. Gunane ngene. Wah, anggere bakal jamu kok apa. Tak kerawatir kok sing atur wis bakal jamu. Inna fi dzalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Malam apa salam mong sansane misah sapa Talut bil junud, malam misah keluar untuk perang. Mimpi til muqaddas. Wa kana harron sadidan, panas banget wa talabu min ulma. Ketika mau perang itu panas banget. Jadi mereka akhirnya menerima gitu. Bani Israel ya, Bani Israel akhirnya menerima Talut sebagai panglima. Pas mau perang adalah panas. Sekolah Dewa Sopo Talut, Inna Waha Muktalikum binahar. Saat temen Allah itu nyoba kelawan nahar. Iku ono banyu, iku sih gawe ngelak. Digawe ngelak coba nih banyu, ora oleh ngombe. Makanya pangeran lucu, kadang ya aneh. Jadi perang panas-panas. Kejadian pangeran, iku diuji be banyu. Jadi panas digawe banyu, ujiane be banyu. Artinya wis panas ngelak, ujiane karo banyu ora oleh ngombe. Jadi pangeran wis ono ae wis linen kowe. Tinggal wong salat kan lebih swarga, tapi salat krono swarga ora oleh. Jadi mulane ilmu dilacak itu pengiran. Wong salat itu ben lebih swarga, tapi ke salat krono swarga gak ora ento. Wis pengiran itu kados akeh ngoten. Akeh pancen kadang yang mandi tenan, tapi kowe percaya akeh betapa ulama paling edan percaya akeh jenis sirik nggih mboten. Enggak, tapi ya sunai pangeran kadang nggih jimat liwat. Oke, sulit. Pangeran senine niku niku. Ben kersane ngono aja. Falam ma fasolata rutu bil jilid. Wa kana haron sadidan wa talabu minhu alma. Umate kepengen banyu, tapi malah jawab inna wa mutalikum binar. Allah nguji kowe kelawan kali iki. Jadi kalau wong Allah itu gawe wong wedok menarik. Jadi sampai kiamat Allah gawe wedok menarik, duit menarik. Ora oleh kecoba. Lah mestinya ngeten, nak jenengan mboten asal kecoba gawe betul menarik, Gusti ora tetep gawe menarik. Tapi ya tetep ora oleh kecoba. Jadi wong wedok duit karo Allah digawe menarik terus. Tapi gak mau ngendikan, aja tertarik wong wedok duit. Mau gawe ampun menarik, Gusti ora tetep digawe menarik. Jadi senine pangeran ora kena takon nang ora iso. Mbok tirakan nganti mati kena ora wong ayu tetep tertarik. Mus antek tirakat tetep tertarik ora wong ayu ora duwe. Pangeran ora iso protes. Jenenge kula larang kecoba kok gawe menarik. Ora iso. Yes kono. Wis ngene kok ngaten iki.
Wong karuan masalahe iku ngelak, panas. Kok malah ujiane ora oleh dekati kali. Gak oleh dekati sungai mubtalikum binar. Pengiran lho takono. Faman syariba min. Nah taruhane berat. Faman syariba min falesa min sing ngombe ora kelompokku. Sekali kecoba wedok, zina tenan, ngil tenan. Yo ilang tenan ulama. Menarik ra oleh. Padahal tertarik, repot. Sekali kecoba ora ulama tenan sampean. Ora kecoba kelainan, kowe ora ngayu ora seneng kelainan. Kecoba ora oleh karo ulama wis kecoba. Kowe ora seneng dhuwit kelainan. Seneng ra oleh ulama seneng dhuwit. Pengiran dia ngono sebenarnya. Mulane seneng kula anggere ngelajar kerja untuk pengiran mboten ate itu. Yen harus murah mboten apa-apa. Penting untuk riba niku pancen bener pancen. Makam-makam wis dhuwur kok sing ngarang-ngarang hikam. Bingung mikir pengiran terus. Warido kamat lubi ya. Artinya serido kok rumah. Iya, hilang pikiran terus. Sebentar. Mulane enak ngalim sedengan Kang Mustofa. Ngalim sedengan nak ibadah kowe iki. Sak jinan-jinan enak ngalim sedengan gak kan pikiran. Jadi enak baku. Malah enak ngalim sedengan gak kan pikiran. Kalau wis ruwet-ruwet soal kasus to. Mbak kula nek kasus wis mati rasa iki wis ilang kasus men wis mati rasa. Nggih kok kepalae. Dia iki inna wa mutalikum binar tarwane berat faman sariba min falesa. Lha iku mau wae wong wedok duwe. Allah ngarang wong kecoba wong wedok, tapi Allah tetep gawe wong wedok menarik. Kecoba perkara tenan. Kira kecoba ya kelainan, ora ngayu gak kecoba. Wis ngono pengen kersane. Faman syariba min falesa. Wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man ihtarfa ghurfatan bi. Malah wong kon seneng Hajar Aswad gak menarik. Watu iki kan kon jeneng. Ayo ra oleh. Itu pangeran dan seni. Wong wedok menarik. Jare pangeran iku coba kowe ora oleh tertarik. Hajar Aswad ngireng kowe kon seneng. Terus mikir seneng ya. Tapi uning dia kan sing tau haji ya. Hajar Aswad ini dia. Tapi malah kok pangeran kon seneng ya. Kabak kotak ini bentuk kubus e karo mantu. Mung kon seneng. Ini senine pangeran. Subhanallah. Wan pangeran kata hukmu adzalikum hukmu yahkum bainakum iki hukumku terserah aku. Inna wa yahkum mayurit. Apa ngukumi kaya sing dikerjakno. Kembali berjuang kudu nganggo dhuwit. Tradisine Allah nek ulama ora pati dhuwit ya, Mas. Mulai Nabi Adam sampai kiamat. Nanti Allah ngendikan jaitu bi amalikum arju. Tradisine Allah nek ulama ora di dhuwit. Zaman Nabi Muhammad juga sering ra di dhuwit sampai manggone numpang wong serba marmados jare Nabi Muhammad omahe numpang wong ansor. Tapi tetap aturan jihad kudu nglibatno dhuwit. Wajah itu bi amalikum. Tapi tradisine Allah ki kiai ora duwe dhuwit. Ya wis ngene bukan kiamat. Senine pangeran. Nah, akhir kiai di dhuwit lha ora pati halal perkara politik. Dadi kasus jahil. Wis ngono kersane pangeran ngono, protes nganti mati ngono kan. Kersane ngono. Faman syariba minhu falaysa minni. Wa man lam yat'am wa man tisapane wong lam yat'am ka ora ngicipi sapa man hu ing nahar fa innahu minni. Illa man ikhtar fa ghurfatan biadi kecuali wong sing nyiduk biadi. Artinya fakta fabiha walam yazid alaiha. Moko ngalap cukup sapa wong biya lan yat walam yazid lan ambe sapa man alaiha ing atas yat. Fa innahu minni. Di wong sing ngombe ora golonganku kecuali sithik tok. Artinya sithik usak ya saumbenan tok. Fasari bumirhu ila qalila minhum terus ngombe kecuali sidik. Jadi akhirnya Bani Israil akeh sing melanggar. Falamma jawaza huwa walladzina amanu qalu la taqata lana al-yawma bijalut wa junudi. Monggo semangsane ngliwati sapa Talut. Falamma jawa ya Talut walladzina amanu ma'an. Falamma jawaza mong semangsane ngliwati sapa Talut ku ing nahar wa ya Talut wis ngliwati kali. Berarti kan wis lepas ujian walladzina amanu ma'an. Kalau mau kau ucap sopo wong akeh, alladzina sarifu sing ngombe la taqata lana al-yawma. Ora ana kekuasaan wujud lana kudu kita al-yawma ing kami dina bijaru ta lan jare wajune dilan tetarane jane iki tali. Niki kula mumpung eling, kula nu duwe ilmu sirri termasuk ilmu rahasia tapi kula critakno niki masalah ilmiah. Di pangeran pancen aneh nek menyangkut ngoten. Jadi kok ngene lho Kang Rumanto, contoh paling gampang.
Coba wong wedok iku sepele, artinya sepele paling iso dinikah. Artinya wong wedok sampean seneng iso dinikah. Coba duit kayak ngoten, sampean kerja ya untuk duit, atau mergawe lagi badi untuk duit. Tapi dalam konteks tertentu, pancen taruhan iku iman. Kados niki. Allah itu nguji Bani Israel, kowe nak ngombe ora kelompokku. Padahal posisi ngelak tenan. Bareng posisi ngelak tenan, kaum Bani Israel nggih sing terus Nabi Raja Tolut itu akhirnya akeh sing ngombe. Bareng akeh sing ngombe niku delala sing ngombe malah justru ra iso nerusno perjalanan. Sing ora ngombe iso nerusno perjalanan. Paham ya? Akhirnya Allah duka. Wa ta kota lananya wa bijalu ta wajurudi. Wah, mboten kuat. Kula ngadepi tok jaluk. Artinya ngadepi musuhnya mboten kuat. Jadi sing ngombe malah akhirnya ora. Itu contoh paling gampang menyangkut wong itu zaman Rasulullah. Banil Asfar. Ini terutama Ahmadun iki. Banil Asfar itu cara mriki kados India, itu wong Jepara. Wong iku ayu-ayu. Iku nyatane janggal tenan teng jihad. Sekali madun sampean duwe tangga wayu rondo, sering katokan cekak, wonge ramah sopan. Janggal tenan cara ana hukum. Tegakkan hukum, jadi ra iso bayangno piye tegakno. Wong dene apik macak ngono. Cara pikiran kan ngono. Wong ya apik sopan. Akhirnya Banil Asfar itu terkenal kaum itu ayu-ayu. Lho iku sahabat kon perang Patrawani ya. Juga sampean ini kon nyerang India. Santri lah siap. Wah, apa dah itu? Apa diperangi? Jadi artinya apa? Barang sepele, nak iswaya, itu kue tok tenan. Artinya iswaya di pertaruhan apa iman ketok tenan. Gue saiki ono kiai seneng artis, tak seneng wong ayu sing ora agama. Udulan agama tenan. Karena memang iku mau akhirnya maklumi tenan. Jadi Bani Asfar wongnya ayu sampai ngendikane wong munafik zaman iku di pertimbangan wong munafik elek-elek wong di pertimbangan wala taftini ya Rasulullah perang di perang tapi menerangi Bani Asfar. Bani Asfar akeh wong ayu paling-paling kita mboten kuat. Nanti gak sido perang malah ngwil lho. Lha itu tenan iki kula ngomong alim artine ngomong cerita ini tenan. Iku mau kok jane kowe iso nyentak wong ayu. Wong sedurunge utawa nyentak wong sugih mun mboten saged. Lah saiki taruhane iku iman. Pas ngoten iki Romanto. Dadi akhirnya apa? Ahmadun sing kiai lah iku janggal. Misale penari India tuh sendun. Mosok lho Gusti kan pas. Ya bener kanca kula, nak bus cek ketok harbi ne. Nak bintang film kok ora. Jadi artinya betapa kita harbi ora harbi ono ukuran nafsu. Nak lanang kan gorok soalnya mentolak kan ada. Lalu kalau kuat dan saya sebenarnya mau PKI udah ayu. Nah PKI sing lanang kan betok loh, terus PKI ganyang. Nyatanya nak gerwan ini ya kayak kiai sing dibujuk PKI di situ. Mereka itu. Paham kamu Sofa? Jadi memang coba, itu nak iswaya itu toro kamu, Romanto. Kalau sampai sedang duit, nak gak ono jihad kita biasa. Tapi nak sampai badino jihad, misalnya nggak ada. Kue di duit 1.000, kepengen marung sate, supaya kepengen jajan. Ambil ngerti, masjid itu butuh duit 1.000. Itu kerasa tenan. Ilah wa ta'ila ilah hadin nafsi. Kerasa tenan, nah itu. Pasti uji betul, artinya real. Lah itu yang maksudnya Allah Ta'ala wala apa dunia itu coba, nah itu. Kan sampai Allah ngendikan innama amalikum wa auladukum fitnah, coba tenan. Kuwi dia anak terus jadi kafir tenan, jadi musuh, utawa nakal tenan. Repot tenan. Apa kasih sayang dengan anak? Wis nek tok ngono kuwi mentolo nyen mentak anak perkara kodok subuh. Antarane kasih sayang ambek negakno hukum agama. Mboten saged. Kawan wani nyentak anak perkara melanggar hukum Allah. Bingung kan antarane kudu sayang ambek negakno hukum Allah. Lha itu pangeran tuh punya tradisi itu. Ngelak cobane banyu. Wong itu gak oleh para-para, tapi Allah dhewe gawe menarik. Kok yang ini enak. Jenengan kon ngeduwi gawe ra menarik. Gawe menarik berarti kok wis lah. Ra usah dikon ngeduwi sebab duwi kan ana cara pangeran malah enak jawabane. Nah, iku ra usah tak kon ngeduwi sebab apa? Betul yo jeneng ra menarik. Jenenge coba pancen sama yo ngoten iki, Mas.
Mau kira menarik nasibnya kata saya dan lawan. Orang saat ikon kedui guys, no, didoi. Cuma masalahnya di situ justru diuji. Dari wong karwan ngelak ujiannya, sampai melewati tanya. Nono. Ya ampun, terus no. Hari Karwanto tersinggung Mbak Nawawi. Aku contohnya netral lah, aku cerita ilmiah, aku tuh tenan, cerita ilmiah aku tuh cerita nonya. Ngono terus. Jadi wong sing ngombe tenan kalu, mongko ngucap sapa wong sing ngombe alladzina syaribu. Wong sing ngombe ngucap la taqata lanal yauma bijaluta. Ojo nanti gua mboten kuat ngadepi pasukan Jalut mbek tentara. Ini wong gak kuat. Perang lah kanjeng Nabi asal aja merangi Banil Asfar. Nah niku mboten kuat. Sampeyan begitu lho surat Taubat mungkin wonten. Jadi kok nyebelah PKI lah, agar sing lanang itu sing mlayu nyebelah piye? Mbayarno nyebelah tok ora iso. Mulai riyen pangeran hebat tenan. Al Quran ya hebat nerangno hukum detail lah, mulai hukum undang-undang sampai hukum psikologis. Qala alladziina dzunnuna annahum mulaku. Ngucap sapa wong sing yakin ketemu Allah, wong sing apik, bil ba'si lan pas. Kamin fiatin qalilatin pirang-pirang kelompok cilik gulabat fiatan kasirotan. Ngalahno kelompok gede biiznillah kelawan izin Allah. Paham ya? Jadi padahal kelompok ini sing nggo jimat, wis nggo jimat tabut. Ya, kelompok yang baik ini dipasrahin Tolut nggo jimat tabut, tapi tetap baik istilah kamin fiatin qalilatin gulabat fiatan kasiratan gitu disebut biiznillah. Itu ora tabute karo mantu. Dadi akike sila, itu tetep biiznillah. Wa ma'as sopirin orang kok wong matabut ora ono. Tetep akhirnya sing bener mental sabare ngono lho. Jadi ngene, sing dipuji Allah itu mereka yakin annahum mulaqu. Orang-orang baik itu orang yang yakin ketemu Allah. Terus ketika menang ya yakin ku biiznillah wa ma'as sopirin. Iku liwat sabar. Termasuk sabar diuji bi nahar tadi. Sabar diuji ngelak, diuji biar ngliwati kali. Ora oleh ngombe. Kalau pada ngucap sopo ngomong apik mong Rabbana Afriq alina sabra. Rabbana do pangeran kita Afriq. Kula aturi ngesokno panjenengan alina ing atas kita sabron ing kesabaran. Wasabit lan kula aturi tetepno panjenengan agama ing pira-pira dalaman kita wan sunna alal qaumil kafirin. Fa zabuhum bi'nillah mongko kelompoke to. Pokoke sing bener iku Tolut. Sing markai iku Jalut iku ora wale wae sing bener iku Tolut, sing markai iku Jalut. Dadi Tolut wong apik kon menangi Jalut. Fahajamuhum bi'idillah. Berarti ya fahajamu mongko iso menangno sapa pasukane Tolut hum ing pasukane Jalut bi'idillah. Bi'idillah lho pangeran lah kuwatir ana santri salah paham perkara jimat dadi baleni nek fahajamuhum ya bi'idillah. Bahaya kena wong percaya akeh keris guys markai. Ulah baleni nek fahajamuhum ya bi'idillah. Lho ki karo nak wong alim pancen krasa maca ngaten. Artine iku ana jimat. Mesti kan juga kasih mat barang, ono tabut, ono macam-macam ya Roman. Tapi nak mengalim kerasa nek Mustafa orang kok menjimati bismillah, ngerti tenan maksudnya. Oh ini apa tak yang penting. Dan teman percaya akik kan malah tabute mbok waca bismillah ora waca. Oh akhirnya malah akike sing kuat ya Roman. Jadi bismillah ra diwaca apa? Tabut. Wa qala lan materi sapa Dawud Jalut ing Jalut wa ataqwa. Lan maringi sapa wa ing sing apik osine Tolut. Wa atalan maring sapa wa ing Tolut. Tolut itu ayat Dawud dadi Dawud. Nabi Dawud itu malah pasukane Tolut. Tolut itu raja. Al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Lan mulang sapa wa ing Dawud mimma yasha walula tafwari nasabatu batin. Umpama Allah ora saling nolak ba'dhum bi ba'din lafasadatil ardi. Walakin wa bi fadlin 'alal alamin. Tilka ayatu wa inasuha alika bil haq. Iku kabeh ayat Allah nasuha macana ingsun ing sira ing kisah alika ing atas sira Muhammad bil haqiqah. Dadi karo Allah Nabi diceritani sejarah ben itibar. Paham ya? Dadi karo Allah Nabi diceritani sejarah ben itibar. Dhisik ana pasukan Tolut nggih Jalut tukaran ngene-ngene tak uji ngene-ngene. Dadi Kanjeng Nabi selain dididik hukum, nak mimpin wong wedok ngene, nak keluarga ngene diceritani sejarah. Isih Bani Israil ngene, tau ngalami perang ngene. Paham gitu, jadi ilmu ini ada ilmu undang-undang, hukum fikih ada ilmu sejarah. Tilka ayat wa nasuha alaika bil wa innaka laminal mursalin. Satam sira laminal mursalin.
kalau ditulis kaum Bani Asfar, ini wonten cerita surat Tobat. Judulnya wa minhum may yaqulu dzalli wa la taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Nah, sampean bu masuk orang sing ngapal Quran ini, sing ngapal Quran aku tok sak menawi. Apa dia enggak atam Hermanto story banau. Wah, cideran lenyap. Ayatnya 49 nak teng Quran ini, tapi jelasnya surat Tobat. Diwaca teng jalan mau ning ngertos seperti ini. Ayatnya 49. Berarti sekitar 1 second. Minhum ma yaqulu dzanni wa la taftinni ala fil fitnati saqatu inna jahannama muhitatun bil kafirin. Ah niku teng 100 setunggal Hermanto. Nggih surate nggih saniki teng ayat 100 setunggal. Man wa minhum may yaqulu idzalli wala taftinni. Kalau masih wa minhum wong munafik sebagian idzan. Ya Rasulullah, saya beri izin di mari ingsun fitakhuluf ing dalam rasa perang. Kanjeng Nabi, kula kali ini saya tidak usah ikut perang Kanjeng Nabi. Wala taftinni jenengan ojo metah kula, ojo ganggu kula. Wa al-jaddu bil qala lagun Nabi halaka fi jilati Banil Asfar. Mbok ke melok perang menangi Banil Asfar. Fakola ini muhrimul bin nisa. Kulo orang wedok wis entek-entek aliman kulo. Wa aksa in ra'aitu nisa Banil Asfar Allah asbiroan. Wis kulo sekali orang wedok Banil Asfar wis boten arep itu perang. Jadi di sini bisa ada kasus-kasus. Lha Romanto iso kebayangno karo Romanto jihad wong India kon bunuh. Mati-mati ini kumar tok. Senario mati-mati. Durga itu merangi wong India. Paling sing lanang tok pateni itu. Apa ya? Inilah. Artinya ya nek arep to. Ngono-ngono iku dhisik yo ono arep. Ya mak terus dadi munafik tenan ya mau dadi munafik. Iya artinya. Kemudian wa inna kala minal mursalin abakit bi anuhir walam.